Hi guys, fáilte arás chuig Gaeilge Weekly agus episode nua an legan níos SIMPLÍ an teachtain seo fáilte mór mílte rómh go léir agus míle buchas gur mí na mágaí as a bheith ag éisteacht arís an teachtain seo. Tá mis an seo tá sé cintána. Tá sé 4 chun a cuaig tróna an cindáta an fiúla mé bhealtainna. Gaeilge is a bheith chathair, so Jen Lún agus an sin by an episode seo ag teacht amach Jamort, so amórc an Patreon le haid na buil for the members agus an sin Spotify agus Apple agus gach eile an géadín agus caiith mé rá. I have to say gohfuil mé ag mothú go maith gohfuil rudí ag dul go maith tá mé arás an seo san ifig is Seville tar éis cúpla lá well I Catalunya is tógin in Catalunya mar bhí mé I Barcelona feadh gá lá an Jardín agus freisin an Ina agus an sin an Saharn bhí mé I Salou níl is agam céad fan géad I don't know 100% cad é an cuias fearr chun é a umnú to pronounce it mar is focail Catalúnis ní focail as on Spanish. It's not a word from Spanish but from Catalan instead. Ach yeah, áit thart orgle ó Barcelona ó chathair Barcelona agus bhí mé an sin feadh lá amháin le haid the Iberian Championships really sa Gaeilge, the Iberian Gaelic Football Championships a bhí siúl hús an sin. So by me ag labhairt níos mó faoi sin níos déine ach yeah, cad mé rá gohfuil mé refreshed agus gohfuil mé lán le fuinneamh actually, surprisingly. Mar go bunas a cánig mé arás inné thart ceapan landal mé in Airport Seville ag 4 chun a sé tróna so cuaig carcha cuaig agus tá sé iontach beidir gohfuil mé níos buíoch as seo. Maybe I'm more grateful for this margheall gur dás mé a níos in áit gan airport ag Ibrú NÍOS because I didn't grow up in a place where there was an airport or a working operating airport NÍOS. Just tá sé iontach chun a bheith in an landál isteach áit éigean to be able to land somewhere agus tá sagad tíbhas siad carch nóid by the arás de labba. You know, just on bus a hógáil díreach tíomh muo sin Creekfort directly outside of the terminal. On bus a hógáil beidir 2 nóid 5 nóid isteach go dtí an chathair beidir níos lú, maybe sometimes less than that to get into the city agus an sin rothóir a hógáil ó stad rothóir from a bike stop bheith in an rothóir a hógáil díreach arás go dtí an teach 10 nóid 2 nóid agus a bheith arás the Orson and to be back in your apartment. Tá sé go hiintach is even mé fiú maiile clia. You know, even in Dublin áit le over at fós tá sin níos deacra ná sin caiith tú an aircoach all agus bíonn sé ag dul an áit na friúla agus an sin caiith tú a luasáil nó na rudí cosile seo. So it's even cé go bhéasca atá sé an seo agus cé go bhéasca bhí sé I Barcelona freisin just landál agus an sin dul go teach Macara to go to one of my friend's house an áit rá mé ag fannacht agus just bheith déanta in áit, you know, nuair tá mé ag fannacht in náliamh caiith mé an teitleán áil go bhaile clia agus an sin an bus áil 3 uair clig caiith na Gaillimhe an sin siab áil so to get a lift arás go dtí an áit bhfuil mé I Macónaí nó an áit go ras mé tíomh muo to chathair na Gaillimhe. So just the round ag leabhar trídí faoi sin ach sin cad a tháinig amach. That's what came out. Ach NÍOS, yeah, ní rá mé go bosach bhí an pell a bhí an soccer siúil inné an lá dearnach is tógad the last day, the final day gin séisiúr seo sa Rí na Premier in the Premier League agus tá agam bhí an title bhí an craobh bhí an shrá an lína, the kind of league was on the line ach ní rá mór an sim agam is sin mar bhí is ag a lán daoine go rá Man City chun
a bhuacans tá sagam or ceapam NÍOS. I think most people kind of thought City were going to win it anyway, agus bhú siad Gaeilge for siad cool sa dara nóméid agus ní ra mór an deachrachtaí acu is tócha inné. Agus mé an sin ní ra mór an sim agam mar tá scanan sin feicia agam ribh seo. I've seen that film before agus tí ag buchans agus gachar deach. Bhí mé ag géirí an cluiche déirnach de Liverpool, eáil Liverpool in Wolves margheall go raibh sé mar an cluiche déirnach ag an Monasteir. Jurgen Klopp is the last game for the manager, for Jurgen Klopp. Agus an iarna rá, to say the truth, ní raibh sim agam sa cluiche é féin ach bhí sim agam faoi le cad a bheith acu what they would have tar éis an cluiche agus an goodbye agus an send-off is tócha a bheith acu le haid Klopp mar ceapan is cuma céin fearn na bhíonn tú ag taú lo, just matter what team you support, caiitú rá, caiitú adbháil an job atá déint ag Klopp ag Liverpool ní bháin don club ach don cathair freisin, so not only for the club but also for the city. Cad atá déint aige le 8 nó 9 lína anuas anis tá sé dóchreide agus an impact nó an chunker a bhí aige arís ní amháin ó thaobh sport de, so not only in terms of sport ach freisin ó thaobh cultúr de agus ó thaobh a lán rudí difriúla de maidir leis an socaí to do with society agus an chuí is tócha a féachtar soccer is asna freisin way kind of football or soccer is watched in England agus i dtír heile. So bhí mé géirí an at the end of an era a eáil ag Anfield agus bhí mé rais in an cúig nóméid déirnach den cluiche eáil agus gach den ag canú agus ag taú le Klopp agus ar nóí ag gail buíochas though it's though kind of giving him thanks and giving him gratitude as gach rud a rinne sé le níam lína. Beagnach níam lína anuas ceapan mí dhearmh over 2000 is a cuaigh a tháinig sé isteach. So bhí sé sin iontu agus rud amháin a rinne siad a bhí ceapan bhí sé anna jazz ar fad ní raibh sé just Klopp amháin a bhí ag fágáil, bhí daoine eile freisin sa coaching staff agus buil le fearna, team members no staff members ag fágáil freisin an saor seo, so rinne siad rud éigen le gach den agus Garda Banner le gach den ní raibh sé le just Klopp amháin agus a gáinní bín Klopp ag labhairt faoi sin nach bhfuil sé faoi just session é féin tá sé faoi gach den agus an grúpa is tócha atá aige, so it's not just about him, it's about everyone in the group that he has. So bhí sé sin go deas chun an nóméid sin on just mé sinna eáil is tócha that moment mar ag an fithe trocha bliain ba daoine fós ag féchann siar ar an nóméid sin agus ar an lá sin inné an lá déirnach de an Klopp ag Anfield. Bhí mé sásta go raibh an é sin eáil tar éis é sin beidir bhí sé thart ar 8 clog agus bhí mé anna tuirseach tar éis an deir seachtainna tar éis an peilghailleach méid ri a bhí orm déanú ar an saharn agus an taistil ar an Déirdaoin ar an saharn agus an damhnach freisin ar an Déirdaoin ó Seville go Barcelona ar an saharn ó Barcelona go Sló ar an damhnach ó Sló go Barcelona agus rís Barcelona go Seville agus freisin ag airí sús go lua ar máidin dé saharn ní raibh colla ionach agam ihe dé saharn ag dul an sin go ag dul amach ihe dé saharn, so going out on Saturday evening agus tuirseach tar éis sé sin agus ceap mé tá mé beagnaí tuirseach ní mar róchan ach by nap agam anis, I'll have a nap now bhí sé seo 8 clog inné. Agus ceathnaid tá sé seo 6 don séireach. This is kind of dangerous mar beidir ní bhaid sé just cosú le nap ar feadh leabhar nó ór ar cléig seans go mbeidh mé fósam a colla ag 3 clog a 4 clog ar máidin agus níl agam fiú ar chas mé na saoilte as to turn off the lights ach an sin ar nói gúisi mé ag meánithe
So tar éis ceithre or woke up at midnight after 4 hours of sleep. Bhí ar an leithre úsáid go dtapaí, had to use the bathroom quickly. Thu mé ras go dtí an labba agus an sin bhí mé i mo chola go dtí a 8 o'clock ar maidin. I was still asleep till 8 in the morning. So rinne mé beagnach 2 ceapam de chola nó bhí beagnach 2 de chola agam. I slept almost 12 hours ceapam idir 1 agus 2 agus tá lán sásta go ndearna mé é sin ach ceap mé an am no ní bhaid mé an like my big sleep a hosú inis bar okay beidir déine mé 8 ní beidir de or fós kilóis sé sin dal kind of mean go mai mé ag dúiseacht thart ar 6 o'clock agus tá sé sin anna lua ró lua domsa too early for me ní mé géirí a bheith i mo cúiseacht agus 6 o'clock ach I underestimated myself. I underestimated Keiko Tershuk a bhí mé how tired I was agus fós mis lava ag an lahor tar éis 8 ar maidin gan éirí sús. So still I was there in bed at 8:30 in the morning without having gotten up. Ach yeah, mar eall sin ag mothú go hiontach anis agus tá sé go deas ceapam orintanta má tá deir seachtainna go nóthach agat deir seachtainna tuirsúil agat kind of tiring weekend má tá lán rudí ar siúil má tá tú dul amach peirud whatever. Tá sé go deas just colla an bhór a bheith agat ar ihe downy a gan a bheith says catching up i ri na seachtainna just gachar dhéanú jet or clig beidir ní smó nó hart there an am sin or 10 hours around that or maybe a bit more. Sunday night agus an sin ní caithí tú a bheith bortha faoi arís, just tá sé like, okay, anis tá mé ag mothú níos fearr de luúin agus tá mé dearás go says square one ach in Malach Jazz. We're back to square one but in a kind of nice way. So yeah. Should I module leis an Gaeilge bhí sé go maith. So go bodasach bhí sé na Iberian Championships ach tá siad cosú le says crave na Spáine. It's like the Spanish Championships a caithí siad Iberian Championships a glíomhar margheall gohfuil fearna ann ó Gibraltar, well fearna bháin ó Gibraltar agus fearna bháin ó Lisbon. So bhí sé ghéintach caiim rá a lán fearna de friúla an sin a lot of different teams fearna as Madrid, Lisbon, Barcelona, Galicia, freisin sin áit in Huiscart na Spáine, place in the northwest of Spain an áit Cricnian an Camino de Santiago. So Beidir by Athna ag daoine ar margheall ar sin. It's a place where the Camino ends, the Camino of Santiago. So maybe because of that, people will recognize it or know of it. Ach bhí sé dulcréid mar, ar nóí na fearna as Barcelona agus Valencia agus áitina cosú le sin bíon beagnach gach duine bhí na gimmert is as éireann iad. So everyone is playing, they're from Ireland agus tá si the gimmert Gaeilge le beidir 5 bliain anuas. They're maybe playing Gaelic football now for 20 years or more. Ach na fearna as Galicia beagnach gach den níl mór an éireannig ina gcónaí Galicia, níl mór an Cathracha mhór an sin. There's not many big cities. Santiago de Compostela ceapam an Tanamatar I think that's the name. The sin an ceann is Mu. That's the kind of biggest one there. Ach few an sin ní bheadh mór an éireannig. There won't be many Irish. So bhí fearna bháin ó Galicia ag gimmert in our shrá no in our Europa. There are one Galicia team playing in our kind of group or our league ag an deir seacht agus ceapmuid agus thonnachmuid iad agus iad go léir bhí sé sular go raibh gach duine gras an Spáin iad gach duine. It was very clear that everyone was from Spain agus ceapmuid ba sé seo éasca in Estrella Vermella sin an tanam bhí ar na Galicians an éireann a bhí acu, the team that they had. Ach an sin thosaí an cluiche agus bhí an táir an buchans, like we were lucky to win. Bhí siad an a láidir, an a bhá, an a glic, very smart, or kind of cute with the way they did things. Like bhí siad physical, bhí siad beidir níos physical an ná muide. They're maybe more physical than us. Agus gomininic nar bhín na Spáine ag gimmert Gaeilge mar tá cúpla Spáineach ar fear an féin. We have a few on our own team agus sin a rudí a bhín siad ag stracáilt
lowest stocha, those are things they struggle with. The physicality agus rudí cosúla a bheith piochu an líróid sús an talamh ach le lads jog gan dáis bhí siad ag imirt le trí nó ceithre bliana anuas ar a laiad bhí siad anmha ar fad so fair play dómh agus bhuaimid le pointe amháin so bhí an tá orin le sin agus tháinig muid freisin for an eile dar bhanam fiús de brógan ag imirt ag bhí siad sin ag imirt sa craobh sinseir so they were playing in the senior championship bhí muide sa craobh idir bheánach mar gur chathair níos liú muid because we're a smaller city so agus go bunasach in our ganter in our kind of region formid an dara áit or chríochnaí muid sa dara áit we finished in second place agus chríochnaí Lisbon sa céad áit so mar ealar sin who i Lisbon ará the an craobh sinseir agus muide an craobh idir bheánach ach bhí sé this an honest surprising domsa chuir sé an méid sin aontas I'm really surprised me that much cé go bhláidir a bhí an dá ar an seo as Galicia so bhuaimid in an fearn as Galicia chailmid in Barcelona le beidir ní nó 10 buinte ach Marial gur bhuaí Barcelona in Estrella Vermella because Barcelona bet Estrella bhí muide ag imirt arís in Barcelona sa cluiche ceannis agus chailmid arís ach níor chailmid ach le ceithre faointe we only lost by 4 points agus actually bhímid ag buchans an sin we were winning ag le ama at half time agus churmid Ericht ionach isteach ní rá aon banistóir agin aon tréálaí we didn't have a manager didn't have a coach ní rá tréálaí agin an bhliain ar fad all year just ceann den imreoirí ceann den lads a bhí ag déanú an cuid is mó Rudy who was doing most things agus an sin freisin ní raach aon den deag agin we only had 11 people agus tá sé 11 aside an seo sa Spáin níl sé 15 aside cosúil le arás an éireann so ní rá aon subs agin nó ní aon onadíthe substitutions agin ar chur buchas le dia bhí cúpla gurtú agin mí 1 or 2 injuries ach ní rá sé cóh donna sin grá ar aon duine says pull out so it wasn't that bad that anyone kind of had to pull out agus an crack agus a bheith in an dul amach leis na fearna defriúla an ihe sin to be able to go out that night with the different teams agus bhain mé tanhas gan out bhí sé go má agus just go gidirálta an séisiir seo bhí sé go hintach the season was brilliant bhog mé gus sa bhfuil ag tús actually Jera me bheánfóver at the end of September agus ní agam gur mé hon Gaeilge imirt I didn't know that I was going to play Gaelic football dúirt mé Beidir like imrói mé cluiche nó gó nó rachi mé go tréáil nó gó ach ní mé cinseach beag na gach cara atá agam inis is sa bhfuil almost every friend I have now in sa bhfuil agus gach gorgeous every friendship I have agus gachrúd a dhéanam le daoine eile tá sé ceangailte i Malachégan arás gotí an fearn Gaeilge agus níos éan iad an cuid is mó dena imreoirí most of the players aren't from Ireland as tíortha defriúlaí na Stáit Aontaithe the US an Africas South Africa an Austral Australia an rank France an German Germany áit na defriúla agus just but more on honor it was a massive honor for me a bheith in an imirtló imlína agus aithne a chur orthú to kind of get to know them imlína agus bhain mé an taithnavas agus hána féin already tá mé agsúil go mór leis an céad séisiúr eile looking forward to next season ag tosaí arís is dócha i mí bheánfóver so bhí sé sin cad a bhí ar siúil agam saló Seach sé sin gcónaí Mohiam I always feel like gach seachtain bí mé go labhairt faoi rud éigean ar feadh 5 nóméid 10 féhan nóméid an sin críochnaíam ag labhairt faoi agus ní léon rud eile le rá agam agus dearm seach sé sin i ra mór an eile ar siúil le perfanáis there wasn't much else just tá sé groundhar nuair atá post agat cosúil le post féins when you have a job such as the job I have agus bíon féchans a lán rudaí
agus éisteacht leat féin a gcónaí you can watch a lot of videos of yourself and listen to yourself back a lot. Tugan tú faoi deara, you kind of realise or notice your mannerisms agus na rudaí difriúla a bhíonn tú ag téanú nó a bhíonn tú ag rá i gcónaí agus an sin bíonn tú anáis conscious faoi agus déanann tú iirecht gan a bheith ag rá an focail sin nó gan a bheith ag úsáid an term sin, not to kind of use that term i gcónaí ar aonos, not to always use it. Anyway, agus sin an break word a bhíon agam nó an break term a bhíon agam nuair táime ag éirí is tócha ahrú go topic beaganín déifriúil. Ach mar dúirt mé cúpla seachtain ó hin, i gcónaí bíon amíontas agam an tám seo den bhliain this time of the year. Bíon an rudaí déifriúil ar siúil, bíon an aimseir ag éirí níos fearr na léitheanta níos fuide. I gcónaí thart ar an am seo den bhliain bíon cóirde ag cuairt freisin. A lot of friends gonna visit this time of the year. Marielle go mín a léithin sira ar as an éireann acu because they have holidays back in Ireland and there's I think UK bank holiday this weekend, Irish one the following weekend, agus bhí ceann eile trí seachtain ó hin. There was another one 3 weeks ago, so an deir seachtain seo actually this weekend, so an deir seachtain seo thugan is tócha gan trí lá nó ceithre lá by Birch Córte as éireann ag tuairt cuairtearm Birch lad ag freastal ar an meán scoil so two lads who attended the same secondary school as me by sheets and ag teacht agus ag fannacht ag my gaff my cheach staying at my house my gaff an deir seachtainna seo agus by sé sin go deas I gcónaí domsa is éhanlam nuair bhíon cóirde ag tuairt cuairtearm ó áiteanna difriúla. Tá cúpla fála sin ar dús ceapam bíon an seans agat, nó bíon an seans agam an cathair eáil, so inis Seville ribh seo Barcelona, ach an cathair eáil I Malach nó le dearcha difriúil, so to kind of see the city with different perspective. Is tócha mar hampla an bhirt cóirde bhaid teacht an deir seachtainna seo. Ní raibh siad riomh is Seville ba sé céad ó bhfuil siad an Seville eáil. Agus ceapan go bhfuil sé sin ionach ba siad an rudaí a eáil nó rudaí a thabhairt faoi deara to see things or notice things a bhíon mise ag déanú talamh slán orthúp, kind of things I take for granted. Agus ba siad tá sé an cosúla seo or tá sé cosúla sin. It's very like this or it's very like that. Agus tá sé cosúil domsa marial, go maiid mé I cathú a lán amalo because I'll be spending a good bit of time with them. Ba sé cosúil a bheith mochcéad am arás is Seville agus ag dul go dtí na stereotypical places agus sin an rud eile an dara rud tá an your best life a bheith agat mar tá siad san ag teacht ar a léithin de sira, so ba sé cosúil gohfuil mise ar mar léithin de sira freisin. It'd be like that I'll be on my holidays freisin mar baimid ag ithe amach gach ithe ag dul amach gach ithe ag déanamh rudaí difriúla timpeall na cathrach, ba sé díreach cosúil le léithin de sira domsa ach ba mé an áit bhfuil an teanga agam. I'll be in a place where I have the language agus tá aithne agam ar chuoine difriúla, so tá méid súil go mór leis agus tá sé go deas just an brisú sin an sus sin a bheith agam. It's nice to have that kind of break or holiday almost gone a bheith ar dul out without kind of having to go anywhere else agus dul ar Echelon áit éigean nó dul ag taistil ar feadh cúpla óir nó aon rud mar sin. Tá sé bhain is éasca just é dhéanú I de cathair féin ach tá a lán rudaí beidir lán bíalán agus lán peirad, whatever it might be. Nach mín mé ag déanú margheall go bhfuil mé I me chónaí an seo lán aimseir I'm here full time agus orintanta ní bhíonn tú ag déanú na rudaí is fearr ag gcathair ag an má tá tú ag chónaí an sin mar orintanta na rudaí is fearr tá siad cosúil leis na rudaí níos touristy, so agsúil sin agus agsúil leis an bhirt lads a eáil neacha mé tháinig mé iad I Hawaii ag an nullag, so I saw them one night over Christmas ach seach sé sin neach mé iad really ar chur bit le blian anús. I didn't see them at all over the last year, so ba sé go deas iad eáil ba neart crack agin tá mé cínte agus agsúil go mór leis.
ach, yeah, shocks é sin, cad atá scrífa síos agam me gcónaí cad dhéanam. What I always do is, write down all the things I talked about in the fluent version, agus an sin bí me ag déanú iireacht leabhart faoi gach ceann of every one of them sa legan níos simplí. Ag, rud amháin arás ag dul arás tí an fel Gaeilge tá sé scrífa síos agam an seo. Just one thing going back to the Gaelic football, and I actually have it written down here. Bhí sé dul creide cé go láidir bhí Barcelona, so go bunasach bhí ceithre srá nó ceithre tournaments difriúla nó craobh difriúil. Bhí craobh sinseir na man, so the ladies senior, craobh idirmheánach na man, so the ladies intermediate, craobh sinseir na fíor, the men's senior, agus craobh idirmheánach na fíor, so the men's intermediate, an ceann inar an muide, the one that we were in. Agus bhuaigh Barcelona gach ceann acu. Agus na bhíonn sé sin ag tarlú go minic ceapan beidir an nuair a bhuaigh siad gá ceann as an cathair a bhí arsúil. Ach i mbliana ceithre ceann as ceithre ceann na bhí ar fáil dó 4 out of the 4 that were available to them, agus bhí sé dul creid an bhí cúpla fear na lán airnach acu, agus bhí si dominant really i mbeadnach gach tournament, gach craobh, so fair play dó bhach tá spáineann sé an méid airnig a bhfuil ina gcónaí an sin. It shows how many Irish are living there, agus an méid airnig a bhfuil dearc tar éis dul an sin, the amount of Irish that have just gone there, mar cúpla bliain ó hin ní rá sé cosúla sin ar churbe. You ceapan bhuaigh Lisbon, bhuaigh Madrid, a nuireagus tá lán airnig in Madrid, ach ní a lot, not a lot, so tá rudí ag ahrú an seo, tá níos mó airnig ag teacht go dtí an Spáin, agus a lán den airnig sin. A lot of those Irish tá stig dul go Barcelona, so mar ealar sin le rudí cosúla an bell Gaeilge. Is a beidir caithí siad rud éigean a dhéanamh faoi, maybe they have to do something about it or change something about it, mar tá sé ag airí beganín dominant inis. It's becoming a bit dominant now as though gach is coming on really. Faoi sin, bhí mise sásta le conas a rinne muinte. I was happy with how we did and how we played. Agus, lán bhuaíoch as an séisiúr a bhí agin, very happy for kind of the season we had agus an crack a bhí agin imléna. RÍOMHPHOST, guys, create normal on show. Mars Ganach tá na gnar ruddy. As usual, the normal things are over on learnirishonline.com. Agus tá gach rud a dhéanamh much, so everything we do, such as éisteacht, léirish, gaming videos, button a go, early access, ad-free access to Gaeilge Weekly. Tá sé le fáil ar patreon.com/learnirishonline agus tá an nasc. He's a description, RÍOMHPHOST. The link is down below in the description if you want to listen. Gur míle magi as a bheith ag éisteacht Mars Ganach. Guys, le roimh live a ríis an teachtain se thugann. Speak to you guys again next week. Gur míle magi slán agus back.